Хәлабзиақәа, бзиала шәаабеит. Ас шәанызба, сара снапы сшьапы ҵасҵасуа иалагеит, аха гәыбӷан сышәымҭан. Уи араҟала ауп. Ижәдыруеит, уаха аҵыхәтәантәи ҳақәгылароуп. Убас иаҳҭахын ари раԥхьатәи ҳақәгылара акәындаз. Шәаргьы ижәдыруеит ҳәа саҟоуп. Ҳара абра ҳанаауаз аконцерт мацара азыҳәан ҳамааӡеит. Уаантәи ҳаазышьҭқәоугьы аконцерт мацара азыҳәан ҳаармышьҭӡеит абра. Абри аус еиҿызкааз, иацхрааз, абра шәара даара бзиа дыжәдыруеит, Кандид Ҭарба, даара аџьабаа дуӡӡа ибеит, убри раԥхьа днаргыланы ҳара ҳаиҳабацәа, ҳаҩызцәа, ҳанацәа, ҳабацәа, зегьы, зегьы абри аус дуӡӡа, џьабаа дуӡӡа адызбалаз зегьы абра аконцерт мацара азыҳәан ҳаармышьҭӡеит. Ҳаԥсадгьыл аҳбап, ҳауаажәлар аҳбап, ҳаԥсадгьыл агьама ҳкып ҳәа ҳаарышьҭит. Абри агәра ганы шәаҟаз ихашәҵа Анцәа иныс ҳагәыхьтәы ҳахьӡеит. Шықәсык аԥхьа абра ҷкәынак даҳалоуп уажәы, дамыџьбоуп иара, шықәсык аԥхьа абри аҷкәын дшаԥсуаз идырӡомызт, издырӡомызт. Анцәа иныс ихашәҵа дшаԥсуаз издырӡомызт. Ҭырқәан ихы иԥхьаӡон. Иахьа абри аҷкәын, иаха убас иҳәеит, иахьагьы иҳәеит, сара абыржәы Ҭырқәтәыла сцоит, аха лассы абрахь сыхынҳәуеит, иҳәеит, сангьы сабгьы саармышьҭуазаргьы убра иаҟаз убарҭгьы сҭахым, абра саауеит, иҳәеит. Егьырҭ шәара шәрызхәыц. Егьырҭ шәара шәрызхәыц, убри ара аус ду иаҵанакит абри ансамбль. Уажәы абра шәҿаԥхьа рыхьӡқәа сҳәеит, Кандид Ҭарба иоума, ҳаиҳабацәа роума, ҳаиҩызцәа роума, шьоукгьы абра Ҭырқәтәылантәи иааит, иҳалаҭәоуп, сара абас саныԥшылак избоит. Ацхыраара дуӡӡа ҳазҭаз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит абра. Ҳарыкәыхшоуп зегьы. Абас иоу аус дуӡӡақәа лассы-лассы еиҿаҳкаар, еиҿышәкаар. Абри адгьыл ахь аконцерт азыҳәан акәымкәан, хара ҳаауа ҳалагар, абыржәы ижәбоит абра Аҟәоума зехьынџьара автобусқәа рыла ҳангәаруа абаираққәа рышәшәо, рыблақәа рыла ҳагәы иҭахысуеит. Убри даҽазнык иаалаӡом. Ргәы ԥжәоит, аха иахьа уажәраанӡа ҳара ҳхаҿы иааиз ҳара иҳазхо. Иаха убас иаҳҳәеит Пицунда, Риҵа сааҭыбжьак аара иаҳбеит, аха уи шықәсык ҳаазаргьы убри абзиара ҳара иҳазхаӡомызт. Риҵа Аԥсны аблақәа шәа иаҳзааит ҳара, Анцәа иахь иԥшуа. Убрантә илеиуан Аԥсны алаӷырӡқәа, ижәбоит, амшын еиқәаҵәа ҳара ҳалаӷырӡоуп. Имазхаӡеи? Иазхеит. Ҳара ҳанацәа ушьҭа имҷыуаат. Ушьҭа имҷыуаат. Нарҭаа реиԥш афырхаҵа зыхшаз анацәа аҷыуара рыхәҭаӡам. Адолф Гитлер иан дыҷыуеит, уажәыгьы Гамсахурдиа иан дыҷыуаат. Ари уажәы сара абра даара сҭынчны исҳәоит, аҳәаангьы ҳахьцо аԥырхагак ҳарҭозаргьы сыздырам, аха акымзаракгьы ҳашшәаӡом. Урҭ ирылшо ҟарҵааит, ҳаргьы иҳалшо ҟаҳҵоит. Аха абри ашәырагьы шәакуеит, избоит, изроургьы сҭахӡам, исроургьы сҭахӡам, арахь сыгәы иҭоугьы сҿы иаҳәом, сыԥсышәа маҷуп. Агәра ганы шәааз, ҳахынҳәуеит абрахь. Сара абра иҭабуп. Сара абра ажәа шәысҭарц сҭахуп, убригьы изысҭаху. Уа саннеир, саннеилак ауаҩ ихаҿы иааиуа иуздырӡом, нас сахьхәыр ҳәагьы сшәоит, сахьхәыргьы саҟаӡам, аха сара хаҭала схы азыҳәан ажәа шәысҭоит, абра саауеит, сыԥсуазаргьы, саанхауазаргьы, сынҵуазаргьы абра саауеит. Лассы аамҭа. Миллионк аԥсы сымазаргьы, миллионк акы акәӡам, зегьы Аԥсны азыҳәан, Аԥсны азыҳәан исааит, Аԥсны ахаҵкы исааит. Уажәы сара абарҭқәа сзырҳәо шәара шәоуп. Шәара шәоуп. Ҳаԥсадгьыл агьамахаауа. Ус дук џьаракыргьы ҳамбаӡац. Абри филармониеи спорт база абжьара ҳабжьоуп, аха убригьы абри иаҳнарҳәо. Агьи шәара шәазхәыц. Уажәы сара абра раԥхьаӡа Анцәа сиҳәоит, ҳаибабара Аԥсны иҟалааит ҳәа. Анцәа даара, даара дыбзиоуп. Ҳара ус ихаҳҵоит мсылман ҵасла. Ҳара даара бзиа даҳбоит, иаргьы ауаа бзиақәа даара бзиа ибоит. Аԥсуаа иреиӷьу ауаа бзиа дыҟоума адунеиаҿы? Дыҟаӡам. Аха даҽа аҳәарак ҟасҵоит. Абра аиҳабырантәи џьара дыҟоума, дыҟамма сыздыруам, аха изакәызаалак, абра инхо аԥсуаа, Ҭырқәтәыла инхома, Суриа инхома, иахьыҟазаалак аԥсуаа ацхыраара рырҭааит. Ҳара ҳазҭагылоу, ҳара ҳазҭагылоу, ҳара иаҳдыруеит, Анцәа идыруеит. Иага сҳәаргьы, иага рҳәаргьы шәа ишәзеилкааӡом. Уи аиҭаҳәара даара иуадаҩуп. Шәара шәыцәгьоу, шәыбзиоу, даара шәыбзиоуп, шәыԥсадгьыл аҿы шәыҟоуп. Убраантәи абрахь иаауа изнапык, изшьапык убра иааныжьны даауеит, убригьы ижәдыруазааит, уи иуадаҩӡам. Аха изакәызаалак, ишакәзаалак ацхыраара рышәҭа, иҳашәҭа. Ари аҳәара сацәыԥхашьаӡом. Ҳара ҳаӡааҟрылоит, ҳаӡааҟрылоит. Абраанӡа ҳааит, ҳанапқәа хыхь иоуп. Ижәбозар ҳанапқәа, ишәкы хыхь ҳашәах. Исроур сҭахӡам. Абри аҟароуп. Абри аҟараӡам, шаанӡагьы сцәажәара сҭахуп. Сгәы ԥжәоит, аха зегьы сзыҳәом. Аҵыхәтәан исхашҭыр ҳәа сшәаны уажәнатә ишәасҳәоит, хаҭа-хаҭала шәызегьы шәгәыдыскылоит, Аԥсны инхо зегьы. Зегьы. Сшәықәыхшоуп, ҳашәықәыхшоуп. Абри ҳашьцәа, ҳахьшьцәа Аԥсны ианаауаз игәырӷьаҵәа иаауан, ранацәа, рабацәа, рҩызцәа, рашьцәа, рахьшьцәа ирыцны. Абра иажәамш шәаанда иҟан, абыржәы еибарҷыуо Ҭырқәтәыла ицоит. Ари аума усуп? Аума усуп? Абри ара ҳҳәар иазхоуп. Уажәы сара саҩныцеит сгәахәуа, арахь апрограммагьы аан. Уахь сеисыр сҭахуп. Уажәраанӡа ишааҳҵаз еиԥш, ушьҭа еиҭасҳәаӡом, урҭ ртәы сҳәаӡом, шәара даара бзиа еилышәкааит, ижәдырит, рынала ҳалагоит. Аҩбатәи аԥсуа кәашароуп. Аԥсуа кәашараҿы солақәа нарыгӡоит. Гындиа Сҩҳаи Ашьхараԥҳа Елиф, нас Лазар-иԥа Ерџьументи Кәарҷиаԥҳа Шәуле. Ушьҭа сара исҳәақәаз шәхашҭ, арҭ лыԥхаала шәрыхәаԥши. Ҳагәы аахашьҭып ԥыҭк. Ашәаҳәароуп, акәашароуп, уи аамҭазы ҳазхара ҳаччап, ҳагәырӷьап. Нас Анцәа ҳаимырҵәыуааит. Ҳаҵәыуаргьы ушьҭа гәырӷьара иазку аҵәыуароуп. Уажәы ааԥхьара ҟасҵоит. Шәара амузыкантцәа шәҳәома? Аиеи, амузыкантцәа рҭыԥ ааныркылап. Иҭабуп уажәы. Ижәбо, ҳаилахеит ԥыҭк. Уажәы аибаркра «Шьараҭын» инанагӡоит ансамбль «Шьараҭын». Ааи, даараӡа ишәоуроуп, саргьы ачаҩара сҭахым уаха. Ԥыхӡы шәылҵуеит, шәаргьы шәылҵуеит, ҳаргьы ҳалҵуеит, адыгьа жәлар рыкәашара ужь инарыгӡоит ҳансамбл. Аригьы Шьараҭынгьы ҳансамбл ауп, аха. Убрагьы асолоқәа нарыгӡоит. Ари анагӡара даара, даара ибзианы исҵеит, ухьча ҳәа инарыгӡоит сҳәоит. Адыгьа ҷкәын Тыши аҭаарыхи, егьи закәыдаз? Ԥалаԥҳа Елиф. Шәынтә исҳәоит, исхашҭыхуеит, шәа шәанызбалак исхашҭуеит. Ашәба Али ара дыҟоума, ашьҭахь дыҟоума, сыздырам, аха иҩызцәа ара нотк сзаарышьҭит. Нот шәҳәома шәаргьы? Ноҭ ҳҳәоит ҳара. Абас ирыҩуеит. Даара ибзианы ҳахәаԥшит ажәытә аԥсуа кәашара, аха иара унианы Али дзыҟамзи, даара данаалон рҳәеит. Уажәы Али ара раԥхьа ҳнааз дыкәашон, ижәдыруеит. Али есқьынагьы ара дыҟоуп, уажәы нахыс абра дыҟоуп, ианиҭахугьы дкәашоит, уахьгьы днеир дкәашоит, арагьы дкәашоит, шәаргьы шәкәашоит. Аха Али аекзаменқәа иҭиуеит. Али даҳрааԥсар ҳҭахӡам. Убри азыҳәаноуп дызымкәашо. Даҽакы ааӡам. Уажәы ақыҭанхацәа рыкәашара инарыгӡоит ансамбль Шьараҭын. Ажәытә ҳара ҳашьхақәа шыҟаз шәа ижәдыруеит, даара иԥшӡан, даара ибзиан, аҳауа цқьан, адгьыл ихааӡа ахаффа игон, уажәыгь ус иоуп, аха уажәы ҩ-шьапык змоу аҳәақәеи ԥшь-шьапык змоу аҳәақәеи иахаҷеит ҳашьхақәа. Уажәы ҳашьхақәа рҿы ахьчаҩы даанымхаӡеит. Арахә ахьчара аамҭа ҳамаӡам, ҳаԥсадгьыл ахьчароуп ҳазҿу, шәара. Убри шәгәаладыршәар рҭахуп ҳашьцәа, ахьчаҩцәа рыкәашара ҟарҵоит, ахьчаҩцәа ажәытә ашьхаан ианеизалак дара-дара ишыкәашоз, ишеихӡасуаз, убарҭ ишәдырбарц рҭахуп. Алагамҭазы сара Шьараҭын икәашо асолистқәа шәоума сыздырам, абрахь аԥшьахь асуа џьа сыҩуа стәоит, аха урҭ сҳәаӡом, ара шәара изегьы еицыжәдыруеит ҳәа. Ара асолистқәа ҳҳәоит, рҭынхацәа ыҟазар ижәбап. Уи азыҳәан исҳәоит, даҽакала еилышәымкаан. Адыгьа ҷкәына Жьажьа Синани, Аӡаӡба Четин. Алагамҭазы асолоқәа нарыгӡоит, нас убас ицоит. Ишышәҭаху шәыччар ҟалоит. Уажәы ачара ҟаҳҵоит, ачара. Ачара ҟаҳҵоит, аха аӡӷаб даҳмоуит. Рҽырҿахуеит дара, иахьа ҳамбеит. Нас уи аҭаца дыҟамзаргьы ачара ҟаҳҵап, ачара кәашара, ансамбль Шьараҭын. Уажәраанӡагьы исҳәандаз, аӡӷабцәа ааины алаф саҳәара иалагеит уаҳа. Аума ҳаԥшит. Иашаны исҳәоит, мцаӡам. Уажәы ауааԥсыжәлар рыкәашара «Симд» инарыгӡоит ансамбль, солақәагьы убра инарыгӡоит, Иашба Шамили, Ԥаҭхәыриа-ԥҳа Сибел. Ҳасаламқәа наҳашьҭуеит, иҳашьҭуеит Цхинвали иахь, ауааԥсыжәлар рахь. Уажәы кәашарак ыҟоуп, даара иԥшӡоу кәашарак. Ари акәашара ҳаргьы ҳкәашауам. Аха ансамбль Шәараҭын инарыгӡоит ари акәашара. Ҳара адунеи жәларқәа зегьы реиашьара кәашара ҳа ҳкәашон. Ансамбль Шәараҭын реиҳа ибзианы иазхәыцит, Кавказ жәларқәа реиашьара кәашара рҳәеит. Уи адунеи жәларқәа зегьы реиашьара кәашара ҳҳәозаргьы, зегьы еишьцәаӡам урҭ. Ҳара-ҳара ҳауп. Уажәы Кавказ жәларқәа реиашьара кәашара инарыгӡоит ансамбль Шәараҭын. Шәараҭын абас ирыӷәӷәаны исҳәоит, Шәараҭын ахьӡ даара бзиа избоит, иаҵанакуа сыздыруам, аха даарагьы бзиа избоит. Ансамбль Шәараҭын. Ишыжәбо еиԥш, арҭ амшқәа аԥсуа жәлар рзыҳәаны гәырӷьарала иҭәын. Уи зыбзоуроу уаха шәызхәаԥшыз аколлектив раԥхьаӡа акәны аҳәаанырцәынтәи рыԥсадгьыл аҟны иааины рҟазара аарԥшра иҟарҵаз, ҳәарас иҭахузеи, ари ҭоурыхтә хҭысхеит. Иаҵоузеи уасхырс абри ахҭыс? Зегь раԥхьаӡа иргыланы, иахьа аҭагылазаашьа иманшәалан иҟалаз ауп. Убри иабзоураны, ишыжәдыруа еиԥш, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны ақалақь Адаԥазари Аҟәеи ирыбжьарҵеит аиқәшаҳаҭра. Убри аиқәшаҳаҭра ирыбжьанаҵеит арҭ ақалақьқәа аиашьара, аиашьара аныҟала ибжьалеит ацҳа, ацҳа иқәсны инаиааиуа иалагеит абри еиԥш иҟоу акультуратә миссиа назыгӡо ахықәкқәа. Убри аҟнытә, зегь раԥхьаӡа иргыланы Аҟәа ақалақь Совет ахьӡала аколлектив, нас иара убасгьы Адаԥазар иҟоу Кавказтәи акультуратә клуб ахьӡала ақалақь Совет ҳамҭас иранашьоит. Уи ҳамҭа дуӡӡоуп ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом, аха гәаларшәагас Аԥсны ҳҭнықалақь рыҟазаара аҳаҭыр аҟынтәи, насгьы абарҭ ҳаибабара, ҳаиҭанеиааира уасхырс, Аҟәеи Адаԥазари реимадара, реиашьара уасхырс иахьаҵоу аҟнытәи ақалақь Совет иаӡбеит ҳамҭа хәыҷ ҟанаҵарц. Ақалақь Совет ахантәаҩы Џьон Гәыбаз уаха ара дыҟаӡам, аха актәи ихаҭыԥуаҩ Мелиа Гәливер ара дыҟоуп, сгәы иаанагоит, ара дыҟоуп. Ихьӡала, сыхьӡала абри нажәк ҳәа иааигеит, абри. Уи адагьы ақалақь Совет иҵегьы ҳамҭақәа ҟанаҵеит, урҭ хазы ирыҭахоит, иаҳҳәап, аҟамақәа, абри иааз рызегьы акака рмоургьы, гәыԥҩык ирымазааит ҳәа абас ажәа ҟарҵеит, уи хазы ҳара ирыдаагалоит. Анаҩсан, абри аколлектив ашьақәгылара, уи анаҩсангьы аколлектив абрахь раара даара аџьабаа адибалеит аделегациа реиҳабы Меџьда Ачқәаниа. Ҳара убас иҳаԥхьаӡоит Меџьда абрахь иаара амшьҭа бзиан. Абри аҿар иааигаз, абарҭ аҿар заԥхьа дгыланы, иԥсадгьыл дахьымҩахыҵыз, абри нагӡара ақәзааит ҳәа абас ахаҳҳәаауеит. Аԥсны ахеидкылара аԥсадгьыл ахьӡала иаҭаҳшьар ҳҭахуп гәаларшәага. Гәаларшәага хәыҷык уи. Ари ҳара ҳаԥсуараҿы ҳаҭыр зқәу усуп. Уа Ҭырқәтәыла ари атрадициақәа ыҟаӡам, аха ус гәаларшәагас идаагалоит. Анаҩсан аколлектив Аԥсны рыҟазаара, Аԥсны амацарадагьы ижәдыруеит, аколлектив 20 мш иҟан абра Кавказ. Аԥсны адагьы иҟан Нальчик, Ҟарачы-Черкес ареспубликаҿы, Маикоп, уагьы ибзианы ирыдыркылеит. Абри Кавказ ашьхақәа, Кавказ ашьхаруаа рыԥсҭазаара ргәалазыршәаша иахьнеиуа Кавказтәи аклуб адернеқь ҳәа изышьҭоу аҟны икнарҳар, абри ргәаланаршәап, рыԥсадгьыл ргәаланаршәап ҳәа абас иҟоу. Заур Мықәба иҭихыз аԥсабара аазырԥшуа асахьа, абригьы аԥсадгьыл ахьӡала аколлектив иадаагалоит, адернеқь аҟны икнарҳап, рхы иадырхәап ҳәа абас. Анаҩсан, ишыжәдыруа еиԥш, алахь ҭам алаӷырӡ ааӡом. Аҟазара бзиа ыҟамызҭгьы, абри уаха ижәбаз аҟазара ҳаргзыҟалаӡомызт. Аха абри еиҿкаатәын. Еиҿызкаауаз, аинициатива ҟазҵоз ауаҩы даҭахын. Абас еиԥш аинициатива ҟаиҵеит Аԥсны анҭыҵгьы, ҳҳәынҭқарра анҭыҵгьы еицырдыруа акәашаҩ дуӡӡа, ахореограф, акәашарақәа рықәыргылаҩ, Аԥсни Қырҭтәылеи аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Кандид Аҭарба. Ари иҟаиҵаз ааԥсара ахә шәоит ҳәа ҳгәы иҳазҭамкӡеит ҳара. Аха иџьабаа аԥса, абри гәалашәак аҳасабала, аԥсадгьыл ахьӡала идаагалар ҳҭахуп, уигьы гәаларшәаган. Уи умитәык акәӡам, аха иара символуп. Хыхьчага символуп. Абра уаха иқәгылаз аколлектив зегьы аӡәаӡәала ҳамҭа хәыҷык, ҳамҭа хәыҷык аԥсадгьыл ахьӡала ирыҭахоит, аха уи уажә зегьы ара еилҳартәо ҳалагар иаԥсам, ҳгәыӷуан, ҳанындәылҵлак ироуеит, убригьы ижәдыруазар сҭахуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы убра иҭоу иҳашәҵаар ҟалоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа жәлар рашәақәеи аԥсуа естрада ашәақәеи. Абри дара аҳәан, убри аҳәара маҷк инаҳагӡашәа ҟаҳҵеит. Насгьы дырҩегь убра ҳара ҳаҭыр зқәаҳҵо, ҳаԥхьаҟатәи ҳразҟы ҳнагәыдԥшыло, анбан ҿыц иҭыҵит, анбан ҿыц иҭыҵит, убригьы акака абра иалоу зегьы анбан ала аԥсуа бызшәа рҵартә аҭагылазаашьа ҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сеиҳабацәа, сашьцәа, шәшьапы шәахгылоуп, аԥхӡы шәаган шәыҟоуп, избоит, аха ас агәырӷьаразы, аԥшӡаразы аԥхӡы есқьынагьы икаҳтәалааит сҳәоит сара. Ацәажәара са сзыҳәа даара иуадаҩуп. Ҭырқәтәылантәи ҳааит, мыш 20 инҵәеит, ҳцоит. Шықәсы 30 шықәсагьы инҵәеит, ицеит. Аамышьҭахь абра ҳшәзааит. Ҳабацәа, урҭ рабацәа, рхәыҷқәа, ара ҳазегьы абас ҳаилаҩы ҳаилагылоуп. Абри агәырӷьара, абри ашанс, абри аразҟы Анцәа ҳара иҳаҭәеишьеит, абри адунеи аҟны уи еиӷьу гәырӷьарак, уи еиӷьу шанск, уи еиӷьу ԥшӡарак ҟалараны иҟаӡам. Абарҭ сашьцәагьы саргьы абри азыҳәа аҳәашьа амаӡам, иаҳҳәо ҳаздыруам. Уажәы агьежьразы ҳа уаха амҩа ҳақәлоит. Даара иуадаҩуп. Агьежьра иуадаҩуп, аанхарагьы иуадаҩуп, аха ҳагәара иауп. Иаҳбақәаз, уажәраанӡа алакәшәа иҳаҳақәаз ракәын, ҳалала иаҳбеит, абра иааз ҳхәыҷқәа ижәдырырц сҭахуп. Убыржәраанӡа рыбызшәагьы уиаҟара ирыздыруамызт, саргьы уиаҟара исзырҽеиуам, аха уажәы ашьҭахь ҳаԥсынразы, ҳаԥсуаразы ҳа, ҳаԥсадгьыл азы ҳа, ҳбаираҟ азы ҳа, ҳаргьы ҳазкашәо ҳцоит, ижәдырырц сҭахуп. Ҳара убри ара шықәса исит. Ҳабацәа, урҭ рабацәа ирбаз аџьабаақәа рацәаӡан. Урҭ ирбаз аџьабаа аҵыхәтәаны абас агәырӷьарақәа ҟалеит. Аамҭа бзиақәа ыҟоуп ҳәа ҳхәыцуеит, аха идуны ҳхәыцроуп, хара ҳхәыцроуп, аҽеибаҳҭароуп, ҳаргьы уиаҟара ҳдыруеит. Убыржәраанӡа ҳаԥсадгьыл шәымацара шәыхьчеит. Иаҳдыруеит уи. Уажәы ашьҭахь Суриа иҟақәоугьы, Ҭырқәтәыла иҟақәоугьы, адунеи иахьабалак иҟоу аԥсуаа ара азыҳәа ршьа карҭәароуп, рыԥсы арҭароуп, избан шәҳәар, аԥсадгьыл аԥсуаа иртәуп. Џьара-ҩџьара сажәа иаласҵеит. Абри аамҭа ҳзырбаз, абри ашанс ҳалазыргылаз, абри аԥшӡара ҳаҭәазшьаз, абри азы аус дуқәа ҟазҵаз, абрахьгьы уахьгьы ҳаиҳабацәа Анцәа ишырҭаху еиԥш имҩасуа аамҭа дирбааит. Уаҳа исроуӡом, Уаха амҩа ҳақәлоит, ҳагәаиа ара иааныжьны ҳцуеит, ҳахарахь иҟоуп. Аҵәыуарахь ҳхы арханы ҳаҟоуп, аха ҳҵәыуаӡом, избан шәҳәар, уажәраанӡа даара ҳҵәыуеит. Иагьа гәырӷьаразаргьы аҵәыуара сҭахӡам сара, ҳалаӷырӡ ҳагәахьы иҭаҭәоит, убригьы ижәдырааит. Уажәнахыс абас гәырӷьарала, абас ԥшӡарала ҳаиҭанеиааит. Абра ансамбль иқәгылақәаз ҳашьцәа аԥхӡы абра гәырӷьараз икарҭәеит, ҳаԥсадгьыл азы ҳазегьы икаҳҭәо аамҭа бзиақәа ҳзаалааит сҳәоит. Ҭабуп. Ҭабуп. Уажәы адаԥазар исыхәом ирыбжьара иҟалаз аишьара ҳдыруеит. Гәыбази Адаԥазара амер Беледиа башканы ҳҳәоит ҳара, Ҩнал Озани еиҿыркааз аишьара абраанӡа иаҳзааит. Уи наӡаӡа иазҳааит сҳәоит. Гәыбаз жәахагьы иҭыԥ ааны ҳалеин ҳаиҳабы даҳзымбеит. Аха абра ҳара џьара-џьарагьы убас исҳәеит, аҳамҭас иааҳгаз акы ауп. Ҳара ҳхы ааҳгеит ара, ҳабацәа рхәыҷқәа ааҳгеит. Уи еиҳа идуны ҳамҭак ҟалаӡом ҳәа схәыцуеит. Аха абри ансамбль абас, ҳара плакета ҳҳәоит, формка иамоуп. Сынтәатәи ашықәсы иануп, икәашо ҳахәыҷқәа рсахьак иануп. Абри Гәыбаз изаанҳажьуеит, уи ихаҭыԥаны абри иоуа ҳаиҳабы. Абарҭ аҳамҭа хәыҷқәагьы убарҭ рзы иаанҳажьуеит. Аио. Аио. Иура Аргәын. Шәа дыжәдыруеит, ҳара даҳаздырӡомызт, ихьӡ ҳаҳауан, мызк аԥхьа Ҭырқәтәыла даан, мызк ашьҭахьгьы ара ҳаибабеит, уажәнахыс ирацәаӡаны ҳаибабоит. Аԥсуара азы ҳәа ихәыцуа, аԥсадгьыл азы ҳәа ихәыцуа, абри мышәжәажәа сахьицыз, адаара еиҿысҵаақәазгьы рацәоуп. Гәыла-ԥсыла ара ацәажәашьа ибзианы ижәдыруеит шәара, ҳара уи ара ҳаздырӡом, аха иажәак ыҟоуп. Абрахь сашьҭахь игылоу сашьцәагьы уи уажәазы ирзымдыруазаргьы ирҵароуп. Абри ажәа абра сгәы иҭыхәхәа иҭоуп, схы ианысҵеит, сгәы ианысҵеит, Ҭырқәтәыла иоуа изегьы рхы-ргәы ианырҵеит, абри еиҿысҵааит. Аԥсадгьыл азы иаԥшәмоу аԥсуаа иҟамлааит, иҳәеит, саргьы гәыла-ԥсыла убас сҳәоит. Абригьы акы акәым, аха Иура Аргәын уажәы ашьҭахьгьы аԥсуара азы ҳәан абас аԥхаӡы каиҭәо, аус дуқәа ааиҵо Анцәа даҳирбааит сҳәоит, абригьы абас иара исҭар сҭахуп. Уи ашьҭахь аԥсадгьыл аԥсуа дуқәа ара иҭыҩуа иҭоуп. Рыхьӡ адунеи иахьабалак ирдыруеит. Аӡәаӡәала изегь рыхьӡ ара исыҳәаӡом, аха Ҭырқәтәылагьы дыззымдыруа дааӡам. Ҳаиҳабы Баграт Шьангәыба ишәҟәала, иҩызала, иахьабалакгьы ихьӡ дууп. Аԥсуаразы иҟаиҵақәаз ирацәаӡоуп. Уи ажәа ихҳәаара са сзыҳәа даара иуадаҩуп. Акы-ҩбажәала абри ара сҳәоит сара, даҳагымхааит, аԥсуара дагымхааит, уажәраанӡа иҟаиҵақәо аҵкысгьы ҟаиҵо, Анцәа аамҭа ииҭааит, даҳцәымсааит. Абригьы убри ҳамҭа хәыҷык изаасыжьыр сҭахуп, инапы ҳагәӡуеит ҳаиҳабы, Анцәа аԥшӡара иҭаишьааит сҳәоит. Ҳара уахь ахьӡ ҳаҳауеит, аԥсуара азы ҳәан иҟарҵо ҳдыруеит, аидгылара. Ҳаргьы ҳаидгылоит, аидгыларагьы абрахь ҳамҭа хәыҷык аансыжьыр сҭахуп, аригьы Иура ҳаишьа исҭар сҭахуп. Уара иутәу. Аиу, абас гәырӷьарала, ԥшӡарала ҳаиҭанеиааиуеит. Уажәнахыс аамҭа бзиақәа ҳзааиуеит. Бзиарала ҳцалааит, бзиарала ҳааилааит, шәаргьы шәлеиуа, ҳаргьы ҳааиуа, аамҭа бзиақәа ҳзыҟалааит сҳәоит. Анцәа абри агәырӷьара аԥсуа ажәлар изегьы ирымҵаӡоны ириҭааит, бзиарала ҳаибабааит ҳашьҭа. Арҭ аҳамҭақәа злаҳгогьы ҳаздырам. Уҭабысқәа ҭәит, ҳара ҳзаан аҭыԥ аанымхаӡеит. Абри шәаҟәыҵ, шәаҟәыҵ сҳәо, сара аҳәара ҟасҵоит. Уажәы ара анцәа лассы амца ҳаибаирбааит сҳәар, шәысшәиуашәа иҟалоит. Ари ара ҳамҭа зегьы рзыҳәан иҭабуп. Шәыхәлаа бзиахааит. Аԥхьан сыхәмаруа исҳәеит, аха ҩыҵабыргны исҳәоит, анцәа лассы аамҭа ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаибаирбааит ҳазегьы. Абзиаразы.